Ve seyyiduna fel izzu lena li Kâbeti. Wiko tu çi ome? Ez ma qe helaltî. Helaltî çine? Xalin ko zerre de. Xala ma gever nibi o zerrit. Way Selîm, ti xeyr ome, xeyr, xeyr ome. Allah umir tu derg kiro. Ti se kenî? Wallahî çik nîkena, ti se kenî? Ez mi weş a, selamet a. Laj kutik. Henî lastik xo ardî tîya. Laj axir tabî. Ti ça ra yên? Birê ti mi xestûn ra şawit, wa şi dedê ra vaj, êr mi gên bîn kardin, wa heq xo helal kir mi. Way Sedo, ti xeyr ûmê, mi birê xo kerd helale. Xeylî şîfa ci rî bo. Înşallah Homa Teala şîfe xeyr don ci. Wextik ti bawkal tu xeste dib, yo oda di xu dib, ê ti şîn teber. Ti ge-ge şîn key nizdîyon xu. Tu wêre se kardîn? Ez şîn rê ra, yo vêvê yin bî ey merdim ma. Ey merdim şima? Ey aqrebê ma, o rîd e vêv ra ez xeyl nêbi şêrî. Mi zaf çî davranmiş bî. Hol nêbi, cirgên mi ra. Wexto ke şîn zaf xirab mi çî bîn. Ez qirbun dînî mûn kerîmim. Eke yone balta sapî bena rasnena de, wa enê biyar zê heron ti bikiş, bikiş ama aqil yan ti saz. Lajê mi ra vase. Aferin Helaltî, aferin. Ti heqlî. Ez kê ap xwu ra gêrawa.